Tere! Räägime täna täiendusõppe vajadusest ja sellest, et elukestev õpe on täna normiks kujunenud nii ettevõtetes kui ka täiskasvanud õppijate jaoks. Minu külaliseks on Metroserti juht, füüsik ja teaduse populariseerija Aigar Vaigu. Tere! Tere! Aigar, sa oled ise vist ka elukestev õppija, ma arvan. Millal sa viimati käisid mõne kursusel või läbisid mõne sellise õppe, et sa ütled, et nüüd sa oled targem või nüüd sa tead rohkem? Ma selles mõttes jah, tõesti igapäevaselt õpin ja püüan uusi asju juurde õppida. Mis mulle tegelikult väga meeldib, on sellised avatud kursused. Kas on YouTube'is üleval või on mõnes teises sellisel avatud platformil üleval, et ma ei pea kuhugi regama, vaid ma saan kohe omas tempos hakata seal õppima. Ja viimane teema tegelikult, mida ma õppisin ja millega on väga suur emotsioon seotud, see on nüüd umbes aasta tagasi, kui Metroserdis ma läksin meie temperatuuri valdkonna spetsialisti juurde õpipoisiks, et aru saada, kuidas nemad oma tööd teevad. Ja õppisin selle ala kohta väga-väga palju juurde. See on selline nagu viimane väga suur emotsiooniga seotud asi. Eks siis oma tiimis sees õpid uusi asju juurde. Ja see on selleks vaarik, et sa paremini mõistaks, mida su alluvad teevad, mitte sellepärast, et sa ise hakkaks nüüd mõõtmisi läbi viima. Just täpselt, et ma saaksin paremini aru, kuidas see protsess käib ja et ma saaksin luua oma inimestele siis parema keskkonna, kus nemad saaksid oma tööd paremini teha. Sa oled öelnud ka seda, et kõik halb algab rumalusest. Ja nii see on. Sellesse ma endiselt usun väga tugevalt. Kui rumalaks ise ennast pead? Noh, vaadates, et aeg-ajalt ma ikkagi mingid asjad keeran untsu, siis tunnen ma ennast täna ikkagi üsna rumalana, sest ma püüan alati enda ümber kaasata endast targemaid inimesi. Ja niimoodi selles mõttes on ka hea minna kuhugi täiendõpet tegema, et midagi juurde õppida. Mõnele lihtsale kursusele keskuse või päeva või paar, et saad jälle terakse targemaks. Et ma aastas käin äkki niimoodi kahe nädala jagu sellistel erinevatel koolitustel. Kui palju neist on seotud tõepoolest sinu tööga ja kui palju on sellepärast, et sa lihtsalt tahaksid rohkem teada? No, ma toon lihtsalt näite. Oppenheimeri filmi vaadates, mina tahaks füüsikast rohkem täna teada, aga me ei kasutu seda oma töös. Et kuidas sa jagaksid need koolitused nendeks kaheks pooleks, see, mis sul tööalaselt vajalik on, see, mis lihtsalt huvi pärast käid? Kuna ma suhtun väga kirglikult oma töösse ja ettevõtte juhina ma vastutan oma inimeste eest, siis vastutus, mis minul on see, et ma pean oma tööd tegema hästi. Ja sellepärast kõik sellised juurdeõppimise asjad on seotud ikkagi minu igapäeva tööga. Et kas mul on vaja paremaks läbirääkjaks saada, paremaks finantsjuhiks saada, paremaks juhiks üleüldse saada või siis mõista jällegi paremini oma ettevõttes toimivaid protsesse. Et praegu, mis minu fookuses on igasugune digitaliseerimisega seotud asjad. Et ma seal koolitan ennast, loen kõvasti juurde ja otsin ka sellised kursusi, kuhu nüüd minna, et saada seda teadmist juurde. Ja mis mind tegelikult selliste kursuste juures või selle täiendõppe juures kõige rohkem ärritab, on see, kui ma lähen sinna kohale ja ma tunnen, et ma raiskan seal oma aega. Selles mõttes, et siin jällegi selline pall siis kursuse korraldajate väravasse on see, et kui te teete kursuse, siis tehke see niimoodi, et see oleks intensiivne ja sellest, kes seal osalejad tunneksid, et nad tõesti ka kasu saavad. Miks ma küsisin, kui rumal sa täna oled, on see, et me teame, et ettevõtetes on täna hästi suur vajadus oma töötajaid ümber õpetada digitaliseerimise tõttu, automatiseerimise tõttu ja rohepöördega seotud teemad kindlasti, aga ka sotsiaalsed oskused, mida inimestele tuleb pidevalt õpetada. Millised neid oskusi, mis on tulevikoskused, pead sa täna ise kõige olulisemateks? Ja võib-olla vaatad natuke laiemalt, mitte ainult ise endast, vaid tegelikult see, mida sa näed kogu valdkonnas. Et kogu valdkond, mis on seotud teadusarendustegevusega, kogu valdkond, mis on võib-olla reaalainetega seotud. Kuna maailm on keeruline ja tehnoloogiat täis, siis selleks, et selles keerulises tehnoloogiat täis maailmas hakkama saada, on sellised loodus täppisteaduste oskused väga-väga olulised. Ja mida ma näen ja mida ma soodustan ka siis oma juhitavas ettevõttes inimesi õppima igasugused asjad, mis on seotud programmeerimisega, arvutioskustega ja tõesti see sama digitaliseerimine. Ja mis on tegelikult väga oluline, on protsesside mõistmine. Et inimesed saaksid aru, mis on see ettevõtte tervikprotsess, kus nemad seal paiknevad ja kuidas nemad oma protsessi saavad paremaks teha. Ja siin üks oluline asi, mis kaasa aitab, on kvaliteedi
nii-öelda kvaliteedisüsteem , kvaliteedi juhtimine , et selles osas inimesed võiksid ennast koolitada . Et nad saavad aru , ehk siis kuidas selline noh , läbimõeldud tegemine loob ikkagi organisatsioonile väärtust . et tihti kahjuks näen ma seda väga mitmetes kohtades , et ei mõisteta , et näiteks seesama kvaliteedi juhtimine , protsessidest arusaamine , et see ei ole mingisugused raamatud kusagil riiulis , vaid see on see , mis viib ettevõtet , mis viib organisatsiooni edasi . ja ühiskonnana ma usun , et kui rohkem inimesi sellest aru saaks , siis me oleksime efektiivsemad , meie see lisandväärtus , millest väga palju räägitakse , oleks oluliselt kõrgem . kas selle viimase teemaga seostub ka andmehaldussüsteemide mõistmine , suurte andmekogude mõistmine , asjade internet ja noh , me jõuame tehisintellektini välja . just täpselt , et ma ei eelda , et kõik inimesed peaksid olema tehisintellekti spetsialistid , seda looma , seda kirjutama , seda nii-öelda programmi osa , vaid nad peaksid aru saama , milleks see , mis see põhimõtteliselt endast kujutab , milleks see võimeline on ja kuidas oma töös seda ära kasutada . ehk siis igal inimesel võiks olla oma selline tehismõistuse või tehisaru strateegia , et kuidas mina oma igapäevatöös seda paremini ära kasutan . et kuidas olla siis koos selle tehisaruga , tehisintellektiga see looja , sest noh , nii nagu täna ma olen Metroserdis ka öelnud inimestele , et tehisintellekt ei võta teie tööd ära , aga ta teeb teie tööd lihtsamaks mingites aspektides ja selle tõttu , et ta teeb ühes aspektis lihtsamaks , muudab ta igapäevast tööd keerukamaks , et sa pead rohkem hakkama tulevikule mõtlema ja mõtlema sellele , kuidas seda noh , väga võimekat siis nii-öelda tehisaru kaasata oma igapäevatöös  ja kui sa selle peale ei mõtle , siis sa tegelikult , siis see tehisaru tuleb ja võtab su töö ära . anna siis mulle nõu , kui mul ei ole reaalainetes nii tugevat baasi all , kui ma tulen mingist humanitaarivaldkonnas , olen sotsiaalküsimustega seni tegelenud juhtimisega , näiteks olen jurist , siis kuidas oleks kõige lihtsam alustada sedasama programmeerimise , tehisaru ja digioskuste õppega ? see on väga keeruline küsimus . esimene asi , endal peab huvi olema  see vajadus peab tulema seestpoolt , et jah , ma tahan seda teha , ma tahan sellest asjast aru saada , kui see huvi on olemas , siis otsida kasvõi eestikeelseid kursusi , mida tehakse , et keegi nina sisse pistaks ja nendel kursustele , kui minna , nendesse täiendõpetesse minna , siis olla väga nõudlik nende juhendajate suhtes , et sealt saaks sellist praktilist kogemust kätte , kohe hakata päris asju tegema  et kohe saada see eduelamus kätte , et oh , ma hakkasin programmeerima ja juba mul on mingisugune süsteem , mis näiteks käib noh , ilma teadet kasvõi pärimas mingisugusest serverist . noh , selline lihtne lahendus või et ma hiljaaegu nüüd ise kunagi varem ei olnud ma Visual Basicus progenud . ühel õhtul oli mul 2 tundi vaba aega , võtsin ChatGPT endale kõrvale ja lasin ChatGPT-le endale õpetada Visual Basicus progemist , et ära teha Excelisse üks selline rakendus . ja no mul läks umbes 2 tundi selle peale , et mõista , mis see süntaks on , kuidas mingeid asju seal teha . aga mul oli visioon , mis programmi ma lõpuks tahan ja ChatGPT siin nagu väga palju mind aitas . sa ütled ikkagi seda , et ka täiendusõppe puhul tuleks meil arvestada seda , et osa tööd tehakse klassiruumis ära , aga väga palju tööd tuleb individuaalselt ise teha . loomulikult , iseseisev töö on kõige olulisem , et see suhtumine , et juhendaja või see , kes klassi ees seisab , paneb mulle kulbiga tarkus pähe . see on täiesti vale suhtumine . ikkagi iseseisev töö on see , mis viib tulemusteni . aga see töö peab olema mõtestatud ja ta peab andma üsna kiiresti sellist positiivset tagasisidet . kui seda ei ole , siis mott kiiresti langeb ja noh , sa loobud sellest tegevusest . ja siin ongi vastutus sellel kursuse ülesehitajatel niimoodi , et anda , et see positiivne tagasiside tuleks seal kursuse alguses võimalikult kiiresti , seda iseseisvat tööd tehes  ma võin sind pidada ilmselt Eesti üheks kõige paremaks teaduse populariseerijaks , sest sa oled aastaid , üle 10 aasta juhtinud Rakett 69 saadet . mida täna meie reaalainetes koolis või ka ülikoolis tehakse valesti ? et noored ei vali ikkagi sellega seotud elukutset , nende teadmised on lünklikud ja puudub , noh , ma arvan , et sa oled minuga nõus , puudub süsteemsus . Kõigepealt tänud sulle selle komplimendi eest  teaduse populariseerimise vallas . ma ei usu , et ülikoolides midagi õppe ja õppeasutustes midagi kardinaalselt valesti tehakse .
millest puudus on , kui ma olen noortega rääkinud , nad ei saa aru , miks nad seda õpivad ja nad ei saa ka aru sellest , et kuidas ma seda kohe saan kasutama hakata . ehk kui midagi kellelegi õpetada , tal peaks olema kohe arusaamine , et kuidas ma saan seda kasutada 10 aasta pärast , kuidas ma saan seda kasutada 10 kuu pärast ja kuidas ma saan seda kasutada 10 päeva pärast . et noh , need perspektiivid peaksid olema olemas , siis ka seda moti hoitakse üleval . aga mida me tihti , õpetajad ja ka ülikooli lektorid , nad annavad seda 10 aasta perspektiivi väga hästi edasi , aga seda 10 päeva perspektiivi , mis seda moti üleval hoiaks , vot see nii tihti ei tule välja . Kas siin aitab seesama õppija enda nõudlikkus, et õppejõudu või lektorit tulevikus just sellesama praktilisuse poole suunata? Jah , siin õppija enda nõudlikkus on väga oluline . ja , aga noh , samas me ei saa ka minna selle peale , et kõik peaks olema maru praktiline , sest teoreetilisi teadmisi on vaja . aga nüüd seda teoreetilist teadmist andes tuleks kohe saada seda rakendada . noh , näiteks kasvõi kui me õpime mingisugust uut , võtame programmeerimise , õpime mõnda uut konstruktsiooni seal , siis see peaks minema kohe kasutusse . et ahah , sellega saab teha niimoodi , et sa näed seda nii-öelda valgust selle tunneli lõpus üsna kiiresti . No, reflekteerin tagasi , olles ise digitarkuse kursuse läbinud , siis Pythonit algteadmised sai sealt kätte . Kui sa ei kasuta neid teadmisi kohe , siis need ununevad tegelikult sellesama kiirusega ja mitte 10 kuu vaates , vaid ikkagi 10 päevaga juba tegelikult võib see väga palju ära kaduda . ja just täpselt nii see on , et asjad kipuvad ununema , kui neid ei kasuta . et noh , isegi ma ütlen enda peale , ma olen elus õppinud väga paljusid asju , aga kui ma neid ei kasuta , lähevad need meelest ära . sellepärast tasub endale tekitada selline rutiin , et sa neid asju harjutad . aga mõnda asja tasub õppida puhtalt sellepärast , et tekiksid ajus mingisugused seosed . ehk siis sul tekiks suurem pilt ja mingis teises situatsioonis tekiks sul mälestus , et okei , seal midagi sellist on . mingi selline teadmine seal on . ja nüüd ma tahaks seda kuidagi siin ära kasutada ja siis sa tead , kuidas minna seda otsima või sa tead ka näiteks oma seda õppejõudu , kes sind õpetas mingil kursusel . võtad talle kõne , kirjutad meili , et kuule , ma tahaks nüüd seda kasutada . ja siis ta annab sulle vihje , et kuule , kasuta seda nii või näed , siin on see materjal , et sa saaksid seda paremini kasutada . Sa räägid teadlikust õppijast. Kuidas õppija jõuab sinna faasi, et olla teadlik õppija? Läbivalu , ainult läbivalu . Kedagi me ei saa sundida teadlikuks õppijaks , inimestel peab olema see sisemine motivatsioon , ehk siis elu peab tooma selle vajaduse ja nüüd ülikoolid , kutseõppeasutused saavad luua selle võimaluse , et minna ja õppida seda asja juurde . et noh , mida ma Metroserdis väga puudust tunnen , mitte Metroserdi inimeste puhul , aga need , kes on meie kliendid , et nende klientide juures on näiteks vähe inimesi , kes mõistavad neid samu kvaliteedijuhtimissüsteeme . ja võib-olla piisaks neile paarist lihtsast kursusest , et nad oleksid oma tööandjal efektiivsemad ja seega meie jaoks ka targemad tellijad . Lööme nüüd pildid väga laiaks. On sügis 2023, täiskasvanud õppija mõtleb, mida ta võiks õppima minna. Ja ma küsin sult, mida ta 10 päeva pärast vajab. Vaid mida see täiskasvanud õppija võiks vajada 10 kuu pärast või 10 aasta pärast, ehk millised valdkonnad ja millised erialad sinu enda kogemuse järgi on need, mis vajavad ümberõppinud spetsialiste või neid spetsialiste, kes selles valdkonnas kindlasti peavad ennast täiendama juba täna? Ma esimese hooga tahaks öelda , et ma ei saa su küsimusest aru . See on selles mõttes , et sa tõenäoliselt ootad mu käest lihtsat vastust , aga see on 10 aasta peale midagi ette ennustada . see on keeruline . mida ma öelda saan täna ? Harige ennast tehisintellekti osas , tehisaru osas . Ja puhtalt ka sellepärast , et ei tekiks seda paanikat üks hommik ärgates , et ma olen tööta , ma olen nagu vananenud , sest maailm liigub nii kiiresti eest ära . et see on väga võimas tööriist . õppige see endale selgeks , õppige seda kasutama enda töös . Mida veel ? Needsamad , need sotsiaalsed oskused . asju tehakse tiimides , asju tehakse meeskondades . Läbirääkimise oskused , tiimitöö oskused ja projekti juhtimise oskused . ja projekti juhtimise oskused sellepärast , et kõik ei pea olema projektijuhid . aga kui sa oled osa projekti meeskonnas , siis sa tead , noh , kuidas seda projekti viia efektiivsemalt ellu , sest kõik meie tegevused on suuremad või väiksemad projektid . Mis veel ?
Jah, ma loomulikult sooviksin, et inimesed õpiksid arvutama, ehk siis matemaatikat tunneksid ka elementaarsel tasemel, aga see, ma arvan, ei ole sellise nagu täiendõppija mure, vaid et see on pigem asi, mis peaks tulema juba lasteaiast, algkoolist, põhikoolist, keskkoolist kaasa. meie õppeasutused õpetavad täna ikkagi väga palju teadmisi ja vähem oskusi. Et sellest, mis sa välja tõid täna, siis tehisintellekti jah, on võimalik ülikoolis õppida. Ilmselt ka projektijuhtimist on võimalik ülikoolis õppida. Aga kui palju me ikkagi täna hariduses õpime meeskonnatööd või üks asi, mille ma veel tooksin siia juurde, mida sa ei maininud, aga ma arvan ka suhtlemisoskus on jätkuvalt ka muutuvas maailmas hästi oluline. See suhtlemisoskus jääb alati, sest noh, nii kaua kuni sul on vastas teine inimene, nii kaua on seda vaja. Ja nagu ma ütlesin, siis asjad toimivad, saavad teoks ainult tänu tiimidele. Et isegi ka kõige vingemad sellised inimesed, kes välja paistavad, siis nende taga on alati tiimid. Ja need tiimid toimivad siis, kui seal on suhtlus hea. Aga nüüd ma tulen tagasi selle juurde, et mis on need jah, teadmised aeguvad tihti üsna kiiresti. Mida on vaja, et sul oleks valdkonnas selline suurem ülevaade, sa teaksid mingisuguseid põhimõtteid, aga alati iga kursuse, iga õpingu lõpuks peaksid sa suum, või siis kui sa oled ka pikem õping, et iga aasta lõpuks peaksid sa ütlema, et mis on see oskus, mis mul nüüd juures on. Mida ma oskan teha nüüd, mida ma varem ei osanud. Olgu see siis teadmised raamatupidamisest, oskus protsenti rehkendada, oskus tehisaruga suhelda, oskus termomeetrit kalibreerida, oskus oma teksti vormindada nii, et seda hea lugeda oleks, seda sisu niimoodi paika panna, et seal oleks ka mingi mõte sees. No, alati küsi endalt, mis on see oskus, mis pärast mingit konkreetset õppimist on mul olemas. Aga sa ise, olles lõpetanud füüsika pärast ülikooli õpinguid, kui sa saaksid uuesti alustada, siis mida sa õpiksid täna? Ma täna võib-olla rohkem vaataksin IT-suunas, ikkagi taaskord see programmeerimise oskus. Eks su teadmiste lünk on natuke ka seal. Ja, sest ma olen seda õppinud läbi valu, läbi vajaduse, mitte süsteemselt, siis ma võtaksin juurde sellist üldist arusaamist majandusest. Igas nii-öelda isiklikus elus kui ka ettevõttes, ükskõik mis juhtimise tasemel olla, sa pead nagu nendest arvudest aru saama, sest raha ikkagi määrab, mis on võimalik, mitte seda, mida teha, aga mis on võimalik teha nende ressurssidega. Ja võtaksin juurde ka sellist mingisugust sotsiaaltöö, nii-öelda, mitte sotsiaaltöö, vabandust, aga sellist nagu tõesti suhtlemisoskust. Kas mingit esinemispoolt, siis mingisugust nagu inimestega tööd, Eks sotsiaalsed oskused sotsiaalsed tegelikult. oskused. Ja ma vaatan neid kõiki asju tervikus, et jällegi niimoodi punktikest ühendamine. Et sa ei tea mitte kunagi, mis oskus sul mingil hetkel vaja läheb, aga seda õppides sa pead ise särama, et sa ei saa asju õppida niimoodi hambad ristis, et ma surun ennast siit läbi. Ei, see peab, ka see õppeprotsess peab sulle midagi pakkuma. See minu jaoks, võin täiesti isiklikult öelda, et pakub siis, kui ma näen ka seda 10 päeva perspektiivi, mitte ainult seda 10 aasta ja 10 kuu perspektiivi. Vaates maailma meie ümber, mis liigub tehnoloogiliselt ja muus mõttes ka hästi kiiresti edasi, me siiski näeme, et teatud vanad mudelid, vanad mõttemallid tulevad sisse ka sellises rahvusvahelises suhtluses. Kui oluline on meil täna tegelikult seda globaliseerumist teada? Teada, kuhu maailm liigub, millised on poliitilised suundumused, millised on jõujooned, kui palju see tuleks sinu poolt juba nimetatutele juurde õppida. Vaadates globaliseerumist ja sellist, ütleme siis, rahvusvahelist poliitikat, siis ma ei oska öelda, kas neid asju tasuks õppida. Aga tasuks õppida sellist või suurendada oma kultuurilist intelligentsust. Eks sa tead, mis moodi suhtlevad siin meie, Eestimaal, eestlased, kuidas suhtlevad, aga kuidas suhtlevad soomlased omavahel, kuidas suhtlevad sakslased, aga mis on itaallaste jaoks olulised. Aga kui sa kohtud mõne hiinlasega, mis on seal kultuuriruumis oluline? Et sellised, kui teha rahvusvahelist koostööd, et selliseid ämbreid oleks vähem. Et asjad, mis meile siin Eestis tunduvad iseenesest mõistetavad,
ei ole seda võib-olla sakslaste jaoks, ei ole seda hiinlaste jaoks või vastupidi, mis meie jaoks tundub nii veider, on väga loomulik näiteks Jaapanis. Ja viimane lühike retsept. Mida teha täna, et olla 10 päeva pärast targem? Ma natuke mõtlen, mida teha. Ma lootsin, et sa ütled, hakka õppima. Ja õppima hakata on lihtne, aga kõigepealt on küsimus, mida. Siin võib olla üks raamat, mis mind on aidanud väga, väga palju õppimist enda jaoks lahti mõtestada, on see eesti keele pealkiri võiks olla, et esimesed 20 tundi. First 20 hours või midagi sellist. See on väga hästi juppideks võetud selline käitumismudel, kuidas esimese 20 tunniga saavutada juba päris hea tulemus. Ja tihti sul mõnes valdkonnas ei olegi rohkem vaja kui seda esimest 20 tundi. Ehk siis esimene samm, et olla 10 päeva pärast targem, mõtle välja, kus sul täna on need eriti suured lüngad, mis ei lase sul oma tänast tööd, tänast elu nii mõnusalt elada, kui sa tahaksid. Ja siis panusta sinna 20 tundi selle uue asja õppimisele ja vaata, kuhu see sind viib. Ja kõige lihtsam asi võib-olla mida teha, õpi kas või 10 sõrmel kiiresti kirjutama. Aitäh, Aigar Vaigu. 10 päeva, sinu toodud näide on väga hea, sest ülikoolil on just täpselt 10 päeva, et esitada avaldusi avatud õppesse või mikrokraadidele kandideerimiseks.